Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Hello. Ni ulendo ndinaendapo ndithu komano ndi ulendo opweteka, ulendo mzunzo chifukwa munjira muzunzo zimachitika palibe wina aliyense nozoti ungafunsa iweyo mishoni yako mangune kuti basi bora ine ndikafike ine sinakwere basi ndi transport wanga sakubisire nayo sinakwere basi kuchoka pa ujeni pa anatengera pa roundabout ndiyembe kuchokera pa roundabout anatenga pa roundabout akafika pamwanza pa tisanafike pa boda pali malo ena ake amene alisitsira kuchoka malo amene kuti tiuloke boda yathu yomwe kuti tiuloke kuti tifike side inayo anapezeka zonoti anatikweza njinga koma njinga zosuti zimadusa mutala isi zimadusa mutala zimadusa mkatikati mwa mmodzi mwina mwake kwinako kunali manda mkatikati moti a polisi amakhala kuti amakhala limmo chifukwa zokuti amadziwa kunezo kuti ukuku kumadusa anthu ofuna kuuloka boda mopani musatsata malamulo njinga zinatulusa kumeneko ulendo ukauloka pa boda ya Jombe tafika boda ya Jombe anatidindira bwinobwino foti tinali ndi tinapakisa traveling document anatidindira bwinobwino tinalowa Mozambique titalowa Mozambique inapiso pa Jombe baja tinakwera minibus tinakwera minibus bwinobwino minibus tinakatisisa pa ujeni pa Tete titachoka pa Tete tinakhala pamene paja 3 days tili pa Tete kumfosa transport kuti apate kudikirapo chani samayankhula izomveka mazuwa ndi anthu kuti muli pachipululu patetepo ndi kuti ifeyo timasonkhirana ndrama kugula ufa ndikuphika chani ndikuphika sima kumfosa transport kuti kudikira chani olokuyankha zomveka manguti ndikudikira anzanga ndiye wina pompo anali kuti inu kutero kuma transport akamba chonje makhazi oti chilipo chimene afuna kupanga ndi detain kuicho kimbe choti azitanisa chani azitanisa ndrama kwathu feti kuti ayitanisa banye ndrama kwa azibale athu pamene fere kulipira chani talipira ndrama zokwana ife transport athu anali wa chani anali wa mkazi tinakhala 3 days lachitatulo tinanyamuka tinakweranso minibus patete paja ukafika pa Nyamapanda tidasika pa Nyamapanda paja anatipanganso detain pamene paja tinakhalapo 3 days kufunsa transport kuti ni ndrama zandithera iwe transport imanjeni 400,000 munthu ina aliyense fare yathu inali ndi transport athu anali ndi 7 400,000 munthu ina aliyense kuti zoti ndrama ingakuthere panopo tisanafike ikwinako popeza awo panthu ndaona kalipo akuti ine ndrama zandithera muzawo zazibale amazita anazimbira mafoni panopo situluka ngati wina alese ndrama satani ngati wina alese mbale yake ndrama sapereka ife tinayamba kuyimbira masifoni azibale athu kuona ngati kuti atitani atilosa bwinobwino pa Nyamapanda paja osaziwa mphuno salota siku lachitatu mamawa ake anatiuza kunezo kuti tiyeni titani tinyamuke ena anu amene musanatumizidwe ndrama yakutumizani kusogoloka ife ndrama zina zachana akuti ine ndrama zandithera munjira mondalipira ndrama zambiri kwa apolisi ndi ndrama ndibe ndrama ine soti ndikatani ndikafikire fine pamene paja tinanyamuka kuti muzawasatira anthu awo ndiye kuti pamakhala maagenti anyamata akonko pa Nyamapanda paja pala anyamata amene amadziwa njira za mchire zene mmauloka kukadusa boda ya Nyamapanda kukoso kukadusa ngati malowa mu Zimbabwe tinayenda tunkhalango mukhamokhala nyamata chanapita munkhalango tumoopsa moti ifino kuona munkango kuthawa simungathawe chifukwa nkango ndi kukhazulirani momo mati kamadusa umaona zikwama kuti anthu ena mwina analema ndi kunyamula zikwama anazisiya anazitaya munkhalango almost mwina 5 hours tikutani tikuyenda nkhalango yayikulu pa Nyamapanda tinauloka pa Nyamapanda paja pakuuka ngati tsidya lina la Zimbabwe takafika kumene kuja tinakwera magalimoto anatikweza mmagalimoto kwera mmagalimoto anatiyendesa ulendo ukafika Muharare ndo omwe tinakwera chani tinakwera basi
basi ija iyo jamangoti ine ndilibe ndalama basi kuti kunda ngukwera ulere akatombola kuti konzanga wina wake kumeneko ifewo chabwino tayikwera basi enaenda usiku se basi ukafika mu Harare mama tukafika mama cha masisikulo ko anaimbirana ndi nzake amene ankata kuzatitengayo amamuli tafazo ndotchuka nditu tisanafike Beitbridge chatikono sokuti ndi uko pali malo ena ake pafumbi pena pake pamayima mabasi ochoka mu Harare oti sakafika ku Beitbridge amayima amene ndi basi imene tinagwera ifenso inayima amene tinakhala mbasi mjanthu sanatsikatsika kuti niyodikira nikayo zatitenga sanatani sanabwere tati okay chabwino pamene pajandoti tili Zimbabwe side sitinaloke fika South African side pamene paja anabwera tafazwa uja kusole ndi tchulabe zina lake tafazwa uja anabwera zatitenga ulendo ku nyumba kwake titafika ku nyumba kwake sono kunoko tikudikira chani ati ndikudikira chani ndikudikira sondrama mesa ndrama zibayathu atumizaso zina kuti ulendo uzipitirira kuti ndrama zanu zanditane zatithera kuteko basi mnakwera ija ndiya ulere ndrama ndalipira ndiyomwe watitani watombolera tafazwa ainde kuti panopo tikudikira ndrama anezo kuti ndimpase tafazwa khangati watipinyolisano sopano tinakhalanso amene paja 3 days watafazwa kuja lachitatulo tinanyamukaso ndekuti kudyabe chakudya chovutikira kusamba imagine ena kuti tinalazimayi mapiriyodi mkatimo zinali zinthu zovuta zoti chisamaliro chinali chotani chovuta mwamva kukhala kwa azimayi muziona ngati kanapanga bwanji lachitatulo so 3 days yachitatulo tinanyamuka ulendo kuti apa ndeti ukatani tiukauloka no kukafika ku Ujeni kuuloka tipite South African side ife tatokesha bwino anatinyamula tafazwa uja ulendo kumalowa ngati munchire munkhalango mwina mwake ndakuti apapa amene mavala sapato zolemera muvale masilipasi tinavala masilipasi ulendo kumayenda mkatikati mwa nkhalango muja inde timakumana ndi apolisi tafazwa uja mwene foti ndioziwika kumenekwe amapereka chani amapereka ndrama kwa apolisi ajife nkumatani nkumadusa tinafika no pa msinje umene wali mpopo umene machedwa zoti kungonako ifeyo mbali omwe tinawolokera ife tinawoloka msinje tinawoloka pangalawa panali chingalawa china chake chachikulu tinakwera mmenemo ndoti chingalawacho chochita kukoka osati chochita kupalasa ngati mmene mukuziwira Ujeni ngalawa zinazi ayi zochita kukoka ndekuti sije la msinjewo wina anakoka anamangako chingwe ndekuti wina ayi masije lina wina sije lina ngati mukupita kusogolo kunde kuti azichikokera chingwe chekusogolo ndoti ngalawa jeziyenda pakati komano kuipa kopya kwake nkonezo kuti akuti apolisi akati akupezani pamene ponde kuti amangodula chingwe chija ndekuti nose mazi ndi akuti ndi padibi kwambiri ndikomwe kumakhala ng'ona zambiri pomwe tinawolokera ife like inafu tinawoloka pangalawapo tinayamba kuyenda nonchire ndiye tinayenda simuzozoti nali maawazi angati fonde kunjaso kunali kuti atani kunja kunali kuti ada kuli mdima tinaenda mpaka nokawoloka waya wina wake kuti apo pano ndili ngati malire a Zimbabwe ndi South Africa tinamudusa waya amene uja ndikuyenda ndithu kuyenda mkhalango mokhamokha kumapeza izigaza kumaona ndithu kunezo kuti mpaka na tinapeza umaziwa napeza mzungu wina wake akumalizika kufa akuti ino chimene chamupha mzungu ife sitikuchiziwa tiyendeni machawo ndiye kumakhala kuyenda atu kamwana agwirise kweso zoti wanyamula kanthu pena sumamvaso fa zoti thupi lake makhala zoti chaumosho chatani checho kamwafa chani chifukwa cha mantha zigaza za mitu ya anthu zili muti mmenemu zikwama zoti zatayidwa anthu kulemedwa nazo zawo zomwe kuzitaya tinawoloka kumene kuja ukafika pa Messina pacha pomakilima zimatraki zambiri ndili pacha tinafika pa Messina akuti tafika no pano basi ndikuti tafazwa uja anapasana ndrama ndi transporta uja kanabwezerana ndrama zimene amanena kuti anatipinyolisirazo sindikuziwa apasana chonchi ijayo anatisiya pa Messina paja paliso maagenti pali maagenti enaso pali Victor ndi pali Big Show omwe anafika kumala amene anthu amene awaziwa
Big Show ndi munthu ina akunenepa ali ngati matransport amene ali ndi ma minibus yawo kuchoka pa Messina paja ukuzafika mu Joburg. Ndiye anatitenga transport athu zoti uje Big Show ndiotani ndioyipa amagwiririra amagona azimayi akakhala zoti anthu akhalisa kuti akakhalisa ku ujeni kwake ku kampu kwake. Ife tipite mbali ya Victor tatiokhe chabwino tanyamuka tupita kuti kwa china Victor ali ndi ku chikompaundi kwakukule ndi kuchimpanda komanso kuli nkhalango anamangako kuli chinyumba chosatha china chesintwa panopo ngati anachimanga denga chopanda denga. Kumakhala anthu ambirimbiri ochokera madera osiyanasiyana ku Malawi ambirimbiri oti mina matransport aja ashanta amakakhala kumeneko cholinga choti azitanisa ndrama koma ndati kwa azibale anu azikhala ngati akuta nini akuwombolani kumene kucha. Tinafika kumene kuja kuchikompaundi kuchire kuja tafika kumene kuja tinakhala siku loyamba transport athu akunenzo kuti ife ndrama tilibe. Koma transport athu amandizoneza kuti kukangocha aliyense abalalike tichoke tikakhatiro mkatikati mwa nkhalango tikakhale kumeneko chifukwa choninazo kuti akationa Big Show safuna kuona mkazi wokongola akaona mkazi wokongola amafuna zoti amutani amugone. Kutero kunthawi imwe tinafika ifeyo nkuti Big Show atatenga azimayi nake atatu kupita makatani kumakagona nawo azimayi funa zokuti akuti azimuna sakupereka chani sakupereka ndrama manga sakupereka ndrama ndiye amatenga zinazo matani kumagona ndiye ife tinayi timantha kuti ife sitifuna utani sitikufuna kugonedwa komano tungofuna zoti apatitani tioloke ndiye transport athu anali azimayi afuna zoti simfuna zoti Big Show utani nakuoneni iniyo muzipita muzikakhala mu nkhalango mwina mwake mu nkhalango moti even njovu tinazionapo njokazi ndiye zosanena timangoziyang'ana kuti ifeso timankhala ngati chinyama mazowa munthu wakhala zoti watopa ndi kuyenda makhala zoti chawo munthu chimakhala zoti chatani chachokamo mazoona ndikuti njovu iyo anyani awo maona munkhalango mende timakabisala kuti kumene koma Big Show kuti atitani akationa mwina atengeka nafe mtima kumakatitani kumakatigona kwa Victor kujaso mchilo mene uja tinakhala kusachani 3 days mpamene zotani ndrama zamwena muzatani zabwera chiyeni inoti nyamuke nini tizitandizipita basi ndoti Victor ujama panga provide chani ali ndi mahairufu ake ndiye kuti mahairufu aja mmanyamuka no usiku usiku kanjama 7 kuluku amakukweza komatu ndi mmakhala anthu 5 pampando ningoti mpando umodzi mmakhala 10 chifukwa mmati ena mukakhala pansi ndekuti mmazanyamula anzanu ife ngati minibus omwe tinakwera ifeyo hairufu tinakwera ifeyo inali ndi anthu 42 hairufu imodzi kukweza anthu 42 kukatani nkukafika ndokuti even kwa Victor Kobe kudya mmadya kamodzi bola kumene ndoti kusamba anapatosako paipe anabapena pake paipe yamazi umatha kusamba bwinobwino komano nkhani yacho kudya ndoti makhala yovuta umakhala moyo inakononso kuti moyo wawo chifukwa makhala zoti ungati uli mulendo kuti sunayambe wauyendapo umakhala suku zowa umene kupita suku zoti chitike ndi chani suku zoti kodi iweyo chaumoyo chilimo mwa iwe kapena ayi ndipo anthu akamayenda ulendo umene wakulu eniwo umakhala zoti ndi ulendo ozuza ndi ulendo osoyesa mtendere mavu umakhala ulendo omvetsa chisoni ndipo umakhala zoti anthu makhala mumvera chisoni umakhala zoti mukuthandiza pene mukuwina akhala zoti andi chakudya mukakhala mukuyenda muzoti mukugayirana otherwise kuenda kuti ndoti wina wakakhonza kuti akhonza kumwalira ndi njala munthu ndi mmene zimatani ndi mmene zimakhalira ndi ulendo ozuza ndangoti ndipitire kumboni pa zomwe anthu akutani akumakamo komwe sanayendeko asayerekeze kuyenda ifo ndi ulendo unezo kuti ndiosoyesa mtendere bola kudikira passport ituluke ndikuyamba bwino koma otherwise amakutengani nde bwinobwino kunezo kuti tikakuolosani kumona ngati za simple koma umakhala ulendo upweteka and matransport aja ndi anthu oyipa chifonezo kuti waja makhala zoti akufinyira ndrama samafuna ndipo ndrama even imene amayuza pa 400,000 pa munthu mmodzi even 150,000 simakwana chifukwa amakhala zoti akupangana munjira ndi apolisi kunenererana chifukwa zoti anthu aja mandani amadziwana mabizinesi yawo ndi samafuna samalolera kutusa ndrama zambiri pa munthu koma amalolera zoti ndrama ija azingonyosowa ndi anthu aja makhala zoti aine ndrama zambiri koma amalolera zoti apange sacrifice moyo yanu bora iwo apeze chani bora iwo apeze ndrama ndeka pali anthu
onena kuti afuna kuyenda opanda transport asayerekeze. Ine ndinaumva kupweteka ulendo umene, ndinaumva kuwawa usati masewu. Even kufika zinanditengera nthawi kuti ndiyiwale ndizomwe kumana nazo munjira ndizomwe timaziona ndi maso anga kunozo kuti ine mpaka nakumaona mwina mzungu akufa akumalizika. Ine ndikupeza kuti ndili moyo lero ndimayamika Ambuye kuti zisomo za Mulungu zinanditani zinandigera kuti ndinafika bwino, koma sindingalole kunezo kuti lero mwana wanga even bale wanga ayende ulendo ngati umenewo, sindingalole ndipo sindizapanga. Zikomo atsogoleri. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.